بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. الاحتفال بمولد النبوي аьлла, жайна доьшуш дара вай, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьлла долуш долу де даздан мегаш ду я дац, я динехь цуьнан бух бу бац аьлла. Цунах лаьцна дуьйцуш, тӀаккха тӀаьххьаллера таллам бу хӀара мабӀас, ал-мабӀасу ас-самин, бархӀалгӀа болуш болу таллам, хӀокху шайхо бархӀ хан чохь, бархӀ оцу пункт чохь толлур ду элира хаттар. ТӀаккха хӀара тӀаьххьаллерниг: في إقامة عوام المسلمين الاحتفال وصدق حبهم لنبي الله صلى الله عليه وسلم. Ӏавамаш олу простой нах, обычно мел волуш волу, иштта бусулбачу нахаха, простойчу нахаха, уьш Ӏавамул муслимин, цара и пайхамар вина де, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и даздо бохуш, и дӀахӀоттара, тӀаккха царна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха везаш хиларай, цунах лаьцна хьахдо кхо. Бохург ду, и болх бечара, и пайхамар дукха веза олий, и беш бу иза бечара. يبقى أمر يتعلق بعوام المسلمين الذين يقيمون الموالد. ТӀаккха болх бисна, хӀоттабелла бусулбачу нахаха. Уьш бу уьш, и пайхамар вина де даздеш болуш болу. فإن المعروف عن كثير منهم أنهم لا يريدون باحتفالهم إلا إرضاء الله. ТӀаккха хууш дерг, девзаш дерг цу нахера, дукхахболчаьргара, обычно болуш болу цу простойчу нахера, царна и шаьш пайхамар вина де даздо аьлла, и пайхамар хасторах цара лууш дерг, АллахӀ реза вар бен дац олу цара, АллахӀ реза вар лууш ду иза олий. ТӀаккха пайхамарна дуьхьал бовлар, тӀаккха пайхамарна, цунна хӀоьттинера аьлла, хӀума а дац цигахь. Иза и даро, цара и болх лелабаро, цара и мовлид ешаро, уьш тӀебигнарг и ахчанаш дойуш, тӀаккха даьхни дойуш, яамаш еш, масалан, кхайнаш йойуш, и болх лелабара, иза пайхамар дукха везарна лелош ду цара иза. Амма иза кхачо юй те иштта хилча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха веза суна аьлла, динехь доцуш долуш долу хӀума, далил доцуш долуш долу хӀума лело йиш юй те бусулба стага аьлча, йиш яц. ТӀаккха قال المانعون. Мегар дац бохуш болчара, мовлид ешар мегар дац бохучара, цара аьлла: لا يخفى علينا أن هذا هو حال كثير من المسلمين الواقعين في هذه البدعة. Тхуна къайлаха дац боху цара, бусулбанех хьал, дукхах болуш болу бусулбанех хьал оцу бидӀат чу боьжна болу. Иза царна и болх кегабелла хилар царна тӀехь, иза кегабелла бу царна моьттина, шаьш беш болуш болу и болх, иза АллахӀана шаьш герга вигур волуш хӀума ду моьтту царна иза. ТӀаккха и мегар дац бохучара боху, тхо оцу балхана дуьхьал и де билгалдаккхар бидӀат хилар, и болх бийцар, цу хьокъехь жайнаш язъяр, тхо цига тӀедигнарг, и фатва ялар а дац хьуна, адам ма бусулба стаг бидӀатах ларвалийтархьама бен. ХӀунда аьлча тхайн зиммата, тхаьш АллахӀан гергахьа бехкал ца хилла, нахана нийса дерг дӀа хӀунда ца довзийтира аша аьлла, АллахӀан гергахь бехкал ца хилла, бехке ца хилла, цундела инкарло еш ду хьуна тхо боху хӀокху Ӏабдул-Ӏазизо оцу гӀуллакхана. ТӀаккха тхуна лууш дерг насихьат дар ду хьуна боху бусулбачу нахана, тӀаккха галваьлларг, тилавелларг, бидӀат чохь верг хьалаваьккхина, суннат некъ цунна бовзийтар, иза бусулбачу нехан Ӏалашо ю иза. ТӀаккха иза нийсачу новкъа тӀаьхьавазийта, галбаьлла болуш болчу некъаха иза ларвалийта, иза АллахӀан дуьхьа деш насихьат ду иза, иза бидӀатах адам лардалийта. ТӀаккха иштта боху цара: على أن مع ذلك ينبغي أن نقرر لهذه الأمة نصحا لها وصدقا مع ربنا تعالى. ТӀаккха иштта хиларца хӀокху умматана билгал ца даьккхича йиш яц, насихьат деш, царна пайденна долуш долу хӀума билгалдоккхуша, вай АллахӀ реза вар дуьхьа, АллахӀаца бакъ хуьлуша. ТӀаккха и ниятта, и цхьа ниятта цӀена хиларха кхачо яц хьуна цуьнан боху. ХӀунда аьлча Ӏамала къобал хила цуьнан ши бехкам бу. Бусулба саго ларбан безаш ши бехкам бу, и шен Ӏамал къобал хила лууш валахь. Дуьххьарлерниг АллахӀ дуьхьа, цӀенна АллахӀ дуьхьа и Ӏамал хилар ду. ТӀаккха فإذا وجد هذا في كثير ممن يقيمون المولد فإنه لا يكفي حتى يضيفوا إليه الشرط الثاني. И мовлид доьшуш болуш болчу нахангахь нагахь санна хӀара бехкам цаьргахь хилахь а, то есть шаьш деш долуш долу хӀума АллахӀ дуьхьа деш ду цара, АллахӀ реза вар дуьхьа цӀенна ният долуш деш ду цара, амма важа бехкам бац цаьргахь, цхьа бехкам кхочуш хилла, важа бехкам бац, и хӀун бехкам бу, и важа бехкам цара оцу шен первый оцу бехкаман тӀе ца тухахь, ши бехкам цхьаьна ца хилахь, и Ӏамал къобал хуьлуш йоцуш болу. Иза, وهو أن يكون العمل على وفق سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Иза элчан суннатаца йогӀуш хила езаш ю Ӏамал. ثم نبه المانعون كل مسلم في هذا المقام لما قاله ابن مسعود رضي الله عنه. ТӀаккха мегар дац бохучара, мовлид ешар мегар дац бохучара кхузахь само йойтуша, хӀора бусулба стагига хӀу метте хьахдина ю хӀуъа, хьалха а хьахдира иза, Ибн МасӀудас аьлла хилла долуш долу дош а, и шен замангахьа тобанца вовшах а кхетта, Дела хьахо бохуш цара болх лелабечу хенахьа, цара деш хилла долуш долчу хӀуманна инкарло йинера Ибн МасӀудаса. Цара оцу Ибн МасӀудас шайна инкарло йинчу хенахь, цу наха аьллера: «والله ما أردنا إلا الخير». ВаллахӀи, дика бен лууш ма дацара тхо. Оха деш долуш долчу хӀуманца дика болх бен лууш ма дацара тхо. ТӀаккха فقال: «وكم من مريد للخير لن يصيبه». ТӀаккха Ибн МасӀудас аьллера цаьрга: масане дика лууша, дикане кхача лууш стаг ву, цу дикане кхача ца кхочуш. «فإن إرادة الخير موجودة عند عدد من الناس». ТӀаккха дика лаар дукха нахангахь ма ду иза. Дика лаар бохуш дерг дукха нахангахь ду иза. «لكن ذلك لا يكفي حتى يتأكدوا من أنهم يعبدون الله تعالى بما شرعه لا بما أحدثه المحدثون». ТӀаккха цундела кхачам бац иза дика лаарха, цара шаьш еш йолуш йолу Ӏамал таяллалц, чӀагӀъяллалца, цӀенна цхьа АллахӀан Ӏибадат дарца, цу АллахӀо магийна долуш долчу кепара, наха юкъадаьккхина долуш долу хӀуманаш лелор доцуш. Цул тӀаьхьа боху шайхо, жайна дӀадерзоша, вай кхаьччага, тӀаьххьара вай кхаьчна долуш долу чаккхене кхаьччага кху къамелехьа, иза мегар дац аьллачара, мегар ду бохучара а, вайна гучудолуш дерг хӀун ду цунах, масех бух бу. Кха дуьххьара, хӀора бусулба стагана насихьат до, боху цо, иза пайхамар вина де даздан бохуша, хӀуманаш леладарха ларвалайта. Цу бидӀатаха бусулба стага ларвалайта, хӀора бусулба стагана насихьат до. ТӀаккха и насихьат дарана масех шен бахьана ду, боху цо. Дуьххьара, хӀунда аьлча иза, أنه لم يدل عليه دليل من الكتاب ولا من السنة, пайхамаригара, Ӏалайхиссалату вассалам, деана дац, пайхамаригара деана дац далил цу болхана Къуръан тӀера я суннатера а. والحق إنما يعرف بنصوص الوحي لا بمجرد عمل الرجال. ТӀаккха бакъдерг иза вахьюнца девзаш ду иза. Бакъо далил иза вахьюнца девзаш ду, цхьамма наха динера аьлла, цунах далил хуьлуш дац. فعلى المسلمين أن يلزموا أدلة الكتاب والسنة. Бусулбачу нахана тӀехь ду Къуръан, суннат долуш долу далилан тӀехь базар. ولا ينظروا إلى مجرد استحسانات الرجال. Цхьана наха иза дика ду бахарха, цу хӀумане ца хьоьжуш. Суна-м дика хетар бохуша, наха лелош долчу хӀумане ца хьоьжуш. حتى وإن ألفوا هذا الاحتفال. Нахана иза уьйр лаьцнехь, нехан Ӏадате иза дирзнехь а жима болуш дуьйна, فإن الرجوع إلى الحق خير من التمادي في الباطل. Бакъдолуша нийсоне верзара гӀолехь ма ду цунна, оцу шен тилар чохьа дӀачӀагӀвелла, къар ца луша шен тилар чохьа лаьттачала. ТӀаккха шолгӀа дерг хӀара насихьат дара бусулба стагана, оцу хӀуманах ларвалийта: أن هذا الاحتفال لم يكن عليه عمل السلف. И пайхамар вина де даздо бохуш, и болх салафаш лелийна болх бац иза, مع كونهم أعظم الناس رعاية لحق نبي الله صلى الله عليه وسلم. Шаьш хиллашехьа, уггар чӀогӀа нахалла, уггар чӀогӀанаш хилла уьш, нахалла уггар чӀогӀанаш хилла уьш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьакъ лардар тӀехь. فمن ادعى أنه يجد في الأدلة ما يؤكد مشروعية هذا الاحتفال فقد أزرى بالسلف وبالغ في انتقاصهم. ТӀаккха нагахь санна цхьаъ валахьа, оцу балхана далил ду бохуш, и шаьш беш болу балхана цуьнан далил ду бахахь, цо, тӀаккха пайхамаран сахьабашна а, салафашна а цаьргахьа эшам бу боху маьӀна хуьлу цунах. Цара иза лелийна ца хилча, уьш кхетта ца хилча, хӀорш кхетта болуш болу маьӀнашах уьш кхетта ца хилча, тӀаккха уьш ша цунах ца кхетта боху хуьлу иза. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул шайна дукха везаш хилча, цара дан дезаш дара иза массарел чӀогӀа. Пайхамар дукха веза аьлла иза леладеш хилча. ТӀаккха кхоалгӀа дерг, من الأمور, оцу белхашеха ду хьуна боху цо, гӀайгӀане веш, халахетар хуьлуш долуш долу белханашех ду хьуна, и пайхамар вина де даздар бохуш долу хӀума и юкъадаьккхинарг, дуьххьара вай хьалха дийцира, юкъадаьккхина волуш берш уьш Ӏубайдиюнаш бу, шиӀиташ бу, батӀиниюнаш, Ӏубайдиюнаш, тӀаккха Ӏеламчу нехан шеко шегахь яа йоцуша, оцу наха уьш кафирш хилар тӀе Ӏеламчу нехан шеко йоцуш болуш болу нах бу уьш. ТӀаккха бусулбачу наха цаьргара хьаэцна леладара иза гӀайгӀане веш, сингаттаме веш болх бу хьуна иза боху цо. ТӀаккха кхин а тамашийначу балхах ду-кх боху, и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вина де даздо бохуш лелош долуш долу хӀума, иза вина де билггал хууш дац, амма и дӀакхелхина долуш долу де иза билггал хууш ду. И пайхамар дӀакхелхина хилла долуш долу де чохь нислуш ду и даздар. ТӀаккха хьанна хаьа, оцу Ӏубайдиюнаша, оцу Делан мостагӀаша, оцу бусулба динан мостагӀаша, и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхалха лууш юкъадаьккхина хиллий ма ца хаьа иза боху цо. Пайхамар вина де даздо аьлла самукъа доцуш, и дӀакхелхина самукъа даьлла, и пайхамар дуьнен чуьра дӀаваьлла самукъа долуш цара даздеш дуй ма ца хаьа вайна. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 12-гӀа буьйсина билггал вина ву аьлла, сецца хӀума а доцуш хилча, амма иза дуьнен чу валара, яъни и дӀакхалхара иза 12-гӀачу буьйсина РабиӀул-Аввал оцу дийнахь хилла ду иза. Иштта, вай хьалха дӀаяхана урокашкахь хьахдира и мовлид ешар тӀехьа, до крестовый походаш йолчу хенахь французаш цара нах сутур беш хилла боху цу хӀуманна тӀехьа. Джазаири бохучо далийна, оцу наха, бусулбачу наха и мовлидаш ешийтар тӀехьа сутур бора боху цара. ТӀаккха оцу Джазаири бохучо боху: «فما عسى أولئك الأعداء أن يريدوا بتشجيع المسلمين على تلك الموالد، أهو حبهم لنبي الله؟ اللهم لا». ТӀаккха герга ду-кх тӀаккха, хила тарло-кх оцу бусулба динан мостагӀаша и бусулба нах оцу хӀуманна тӀехь сутур бахара, пайхамар вина, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш сутур бахара, пайхамар дукха везаш лелош ду цара иза боху, дац боху цо, шеко йоцуша дац иза. Цундела, кху дӀадахана долуш долу къамелехьа, оцу шайхо хьахийна долуш долчу хӀумангахь билгал долу оцу балха цхьа а бух ца хилар, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вина де даздеш ду бахахьа, уггар хьалха муьлха де ду, масо число ду билгал даккха деза, иза билгал даьккхина дац хӀинццалц хьа, цхьаммо Ӏелимчу наха билгал иза хууш дац, цу тӀе къовсам бу. Амма пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхина хилла долуш долу де, иза билгал ду уммато, иза дага а лаьцна умматана, оцу умматехьа бусулбачу нахана лардина иза, довза а девзина иза. ХӀунда аьлча оцу уммате кхаьчча уггар боккха бала хилла и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀавалар царна. Цундела хӀара жайна дӀадерзоша, оцу шайхо боху, АллахӀе доьху вай, цуьнан хаза хилла йолуш йолу цӀерашца, оцу АллахӀа сийлахь долуш долу сифаташца, вай дарра АллахӀа бохуш долчуьнга ла а дугӀуша, оцу АллахӀа бохуш долчун тӀаьхьа долчарех дойла вай оцу лекха сийлахь волчу АллахӀо. Оцу АллахӀе доьху вай бакъдерг харцонах дӀа а ийна, иза къаста ца далуша, вай хьере ца хилийтар. Иштта АллахӀе доьху вай бакъдолуша нийсачу агӀора Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннат тӀаьхьадазар а, цуьнан нийсонан тӀехь хилар а. ТӀаккха лекха сийлахь волуш волу АллахӀ цу хӀуманна тӀехь ницкъ кхочу. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيلهم إلى يوم الدين. والحمد لله رب العالمين.